Syalom, horas ma di hita saluhutna. Pangula ni huria GMI Jemaat Kasih Karunia, Jalan Hang Tuah nomor 2 Medan, pasahathon selamat beribadah di hita saluhutna. Nang pe hita mandohoti ibadah ni hurianta di bagasta be. Di bagasan tangiang dohot arop ni rohanta, boi hita tumibu marpungu muse di gareja on di bagasan las ni roha dohot holong na sian Tuhanta. Tamulai ma parmingguonta, rim ma hita jongjong, taendehon ma Jesus Sai Ingani. Jesus Sai Ingani, huriam tongtong, sai parbadiai na pungu dison. Rohanami gohi dohot asimi, nasa pangarsahi sai padamai. Asa lam dumoras langkanami be. Paima hari hobas mida bohimi. Amin. Asa hupuji Ho, ale Tuhan Debatangku, sian nasa rohangku, jala hupasangap goarMu salelenglelengna. Ai na godang situtu do asi ni roham di ahu, jala dipalua Ho do tondingku sian banua toru apala partoru. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on, sai dipasaorhon ma damena tu tondinta be. Amen. Jongjong dope hita, tapuji Tuhanta marhite ende nomor 19 ayat 1 dohot ayat 4. Bona sun badia, Debata na sopan, naeng ma pujionku arian borngin pe. Gok habadiaon, gok asi ni roha, Debata Ama, Anak, Tondi pe. Bona sun badia, Debata na sopan, asa na tinopa dipuji Ho tongtong. Bona sun badia, gok asi ni roha, pardenggan basa, sun hinagogoon. Amin. Hundul ma hamu. Rap ma hita martangiang manopoti saluhut dosanta, marhite tangiang panindangion rap ma hita mandok. Ale Amanami na di banua ginjang, na manompa hami sian holong ni roham, na mangaramoti hami marhitehite holongmi, jala na patauhon hami di bagasan holong ni roham. Mardongan haserepon ni roha, huparhatopot hami do na so huhaholongi hami Ho, sian nasa roha, tondi, pingkiran dohot gogonami. Jala dongan i pe ndang huhaholongi hami, songon pangkaholongi ni Kristus di hami. Na mian do ngolum di bagasan tondinami, alai hutulak hami do i marhitehite pangalahonami. Hutulak hami do tondim, ndang huradoti hami lomo ni roham. I pe sesa ma nasa dosa na huula hami. Urupi ma hami paturehon pangalahonami, jala di bagasan panogunoguon ni tondim ma hami, di sude ulaon na naeng ulaonnami tu joloan on, asa gabe patar di bagasan hami, dohot di bagasan saluhut halak, hamuliaon ni panompaionmu, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Hohom ma hita martangiang di bagasan rohanta be. Songon on ma hata ni Tuhanta sipatogar tondinta. Songon asi ni amaama tu angka anakna, asi ni roha ni Jahowa di angka na mangkabiari Ibana. Ai diboto Ibana do tompanta, diingot do orbuk hita. Amen. Rap ma hita martangiang, tangiang na pinodahon ni Tuhanta, Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinorbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon ro di saleleng ni lelengna. Amen. Manjaha ma hita hata ni Tuhanta na gabe responsoria di minggunta di bagasan sadari on, i ma sian buku Psalmen 45, mamungka sian ayat 10 sahat ro di 17. Di ayat 17 annon, rap hita manjaha, rim ma hita jongjong. Angka boru ni raja do di tongatonga ni angka haholonganmu, jongjong di siamunmu do oroan i marpangkean sere sian Opir. Tangihon ale boru hasian, ida jala paeleng pinggolmu, jala halupahon bangsomu dohot bagas ni amangmu. Asa dihalomohon raja i hinaulim, ai Ibana do Tuhanmu, jala ingkon marsomba tu Ibana ho. Dohot do boru Tirus, angka na mora ni bangso i, marhasiholhon bohim mardongan silua. Marmulia situtu do boru ni raja i di bagasan bilut, na pinunsa dohot sere do pangkeanna. Marpangkean na niangit do ibana ditogihon tu raja i. Angka na marbaju alealena i ihut sian pudina, ditogihon tu ho. Marlas ni roha jala marolopolop do nasida, ditogihon laho masuk tu bagas ni raja i. Rap hita manjaha. Angka anakmu na sumingkat amamu, pabangkitonmu ma nasida gabe pangarajai di liat portibi on. Amen. Taendehon ma Sangap ma di Ama. Sangap ma di Ama, Anak nang Tondi Porbadia pe, na hot sian mulana, nang ro di saleleng. Jongjong dope hita, tahatindangkon ma hata haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di liat portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus. Na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang jala nitanom. Dung i mulak mangolu di ari patoluhon. Na manaek tu surgo, laho hundul di siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hundul ma hamu. Epistel songon patujolo ni jamita di minggunta di bagasan sadari on, i ma na tarsurat di buku Rom bindu 7, mamungka sian ayat 15 sahat tu 25a. Rom 7 ayat 15 sahat ro di 25a. Songon on ma na tarsurat disi. Ai ndang hutolopi na hubaen i, ai na huhagigihon i do huula, ndada na huhalomohon i. Alai ia huula na so hinalomohon ni rohangku, na manolopi ma ahu di hinadenggan ni patik i, asa ndada ahu na mangulahonsa, tung dosa i do na mangingani ahu. Ai huboto do, ndang adong na denggan maringanan di bagasan ahu, mandok di bagasan diringku, dagingku. Ia hagioton dohot do nian di ahu, alai ndang dapot anggo na patupahon na denggan. Ai ndada huula na denggan, na pinarhagiot ni rohangku, na roa i, na so huhalomohon i, i do huula. Alai molo huula na so hinalomohon ni rohangku, ndang apala ahu mangulasa, dosa i do tahe, na maringanan di bagasan ahu. Asa jumpang ahu songon aturan, na roa do dapot di ahu, nang pe dipangido rohangku mangulahon na denggan. Ai dihalashon jolma parbagasan na di ahu do nian patik ni Debata. Alai huida do patik na asing di bagasan angka ruas ni dagingku, na marmusu dompak patik na di bagasan rohangku. Gabe dipatunduk do ahu tu gomgoman ni patik ni dosa, na di bagasan ruas ni dagingku. Oe ahu jolma na dangol on, ise ma paluahon ahu sian pamatang hamatean on? Mauliate ma hudok tu Debata, marhitehite Jesus Kristus Tuhanta i. Olat ni i ma sahatna. Martua ma angka na umbege hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tabege ma tingting ni hurianta. Horas ma di hita saluhutna. Boaboa na masa manang siulahononta di bagasan minggu on, paboa hami tu hita, parjolo ma i taringot tu angka ruas na marulang tahun perkawinan, mulai sian tanggal 19 sahat tu tanggal 25 Juli 2020. Adong tolu keluarga. na marulang tahun manang ulang tahun ari hatutubu sian tanggal 19 sahat tu tanggal 25 Juli 2020, adong 17 halak. Godangna 17 halak. Hata ni Tuhan i tu hita angka na marulang tahun, baik marulang tahun perkawinan dohot ulang tahun ari hatutubu, didok hata ni Tuhan i: Dibahen i hudok ma tu hamu, saluhutna manang dia pe dipangido hamu di tangiangmuna, sai na sahat do i tu hamu, asal porsea hamu ingkon jaloonmuna. Keluarga Besar Gereja Metodis Indonesia Kasih Karunia, Jalan Hang Tuah nomor 2, Medan, pasahathon selamat ulang tahun, ganjang ma umurmu, hipas jala gok las ni roha ma hamu tongtong. Tuhan Jesus Kristus ma na mamasumasu hamu. Selanjutnya, tingting parjolo dohot paduahalihon na laho marbagas. Naeng manjalo pasupasu parbagasan ma Pangihutan Sipayung, S.Kom., anak ni amanta Pendeta Binran Sipayung, tubu ni inanta T. boru Saragih na hinan manang N. boru Manurung, S.Si., ruas ni Gereja Metodis Indonesia Kasih Karunia, Sektor Medan Baru 2, Kampung Anggrung, dohot oroanna Yohana Fransiska Utami Aritonang, S.Pd., boru ni amanta Binsar Mauliate Aritonang, tubu ni inanta Rita Melli boru Sibarani na hinan, ruas ni Gereja Metodis Indonesia Christian Youth Community, Panam Resort, Pekanbaru, Distrik 8, Wilayah 1, na naeng dipatupa di ari Jumat tanggal 24 Juli 2020 pukul 10 WIB di Gereja Metodis Indonesia Kasih Karunia, Jalan Hang Tuah nomor 2, Medan. Na marragam, walaupun kita beribadah di rumah masing-masing, kita dapat memberikan persembahan umum atau persembahan persepuluhan kita melalui rekening gereja Bank BCA atas nama Dokter Sumihar Pasaribu, nomor rekening 8430347692, atau diantar langsung ke gereja setiap hari Selasa sampai hari Sabtu. Hari kerja pukul 10 pagi sampai pukul 16. Terima kasih. Bimbingan Kuantum JJ, Jalan Labu 1, nomor 43A, Medan, membuka pendaftaran siswa-siswi baru mulai tanggal 7 Juli 2020, start belajar manang mulai belajar tanggal 20 Juli 2020. Marilah kita doakan. Dan mari kita datang bersama-sama yang mau bimbingan belajar, supaya bimbel ini menjadi tempat untuk mencerdaskan anak-anak kita. Terima kasih. So ditogutogu Jesus Tondingki na gale i, boso unang be ahu ganggu di pondokku ona i. Maradian do rohangku, Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Debata Jahowa, Amanami marhite Jesus Kristus. Puji hami jala hupasangap hami Ho di sude denggan ni basam do tongtong na mangaramoti hami di ngolu on, nang pe masa COVID-19 di tengah bangsa dan negara kami, kami dapat menjalaninya dengan kuasa dan kasih Allah. Ale Tuhan Debata, holan marhite asi ni roham do na hupangasahon hami, asa tarbolus hami angka ariarinami tu joloan on, hami ama, ina, nang naposo dohot angka dakdanak, asa sude hami mangula angka ulaon na uli na denggan hombar tu lomo ni roham. Di pamarentanami pe tongtong pasahatonnami, asa lehononmu bisuk tu presiden, wakil presiden, seluruh aparatur negara kami, laho mangadopi angka na masa situasi virus corona on, asa boi taratasi dohot denggan, jala mardalan muse di bagasan hagogoon dohot huasomu, sude diuluhon angka pamarentanami, bangsonami, bangso Indonesia on. Ale Tuhan Debata, di angka dongannami na hurang hahipason ala ni sahit, pasahat hami tu tanganmu, boto hami Ho do mual ni hamamalum ni angka dongan na huholongi hami, asa boi hami muse ria marpungu tu bagas joromu on di ari Minggu na naeng ro. Ale Tuhan Debata, pasupasu ma angka ianakhonnami dohot borunami, angka na di parulaanna, angka na di parsikolanna, asa Ho na mangalehon huaso na sian Ho i tu nasida be, asa marlapatan parkarejoanna, marlapatan nang angka parsikolaonna di nasida be, nang gabe hamuliaon hasangapon di Ho, ale Tuhan Debata. Ale Tuhan, amang bisopnami na pasahathon barita na uli annon, pasahat hami tu tanganmu, asa barita na uli i asa gabe ojahan ni haporseaonnami sude, jala marbisuk marhapistaron amang bisopnami pasahathon i, asa gabe hangoluannami hatami di angka ariari na mangihut dope, ale Tuhan Debata. Anaknami pe naeng manjalo pamasumasuon di ari Jumat 24 Juli on, pasahat hami tu tanganmu, asa anak dohot boru naeng manjalo pasupasu sian Ho marhite huriam on, patiuronmu angka keluarga nasida, patiuronmu angka ulaon i di bagasan dame dohot las ni roha. Ale Tuhan Debata, parasi roha na sumurung, pardenggan basa, huboto hami sude angka ngolu on tarjalo hami holan ala ni asi dohot holong ni roham. Jala hatami pe sintong mangolu di bagasan ngolunami barita na uli na naeng pasahaton ni amang bisopnami di hami di bagasan ari Minggu sadari on. Ale Tuhan Debata, hupangasahon hami holan asi dohot holong ni roham di angka ngolunami, di angka ulaonnami, di sude gulmit ni ngolunami tardalani hami holan ala ni huaso, asi dohot haholongon dohot haburjuonmu na tongtong mandongani hami dohot mamasumasu angka ulaonnami, mamasumasu nang keluarganami, nang bangsonami. Pasahat hami dosa dohot angka pangalaosionnami, ale Tuhan, tu Ho di siganup ari, asa sesaonmu i, asa boi hudalani hami angka na uli na denggan tu adopanmu. Songon i nang cenderamata naung pinasahat ni amang na DS nami, pasupasuonmu i, ale Tuhan, asa gabe tamba las ni roha di angka parhalado ni huriami na manjalo cenderamata i sian Distrik 2 Wilayah 1. Ale Tuhan Debata, pasahat hami ma tangiang pangidoannami, asa sude hudalani hami ariari on holan marhite asi dohot holongmu di bagasan goar ni Anakmu, Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Taparade ma rohanta, di na laho pasahathon peleanta hita tu Debata. Hata ni Tuhanta na tarsurat di Heber 13 ayat 16 didok songon on. Alai unang ma lupa hamu mambahen na denggan dohot mangulahon asi ni roha, ai dihalomohon Debata do angka pelean na songon i. Huhut papungu pelean hita, tapuji Tuhanta marende sian Buku Ende nomor 196, ayat 1 dohot ayat 3. Rim ma hita jongjong saluhutna, tapasahat ma peleanta, taendehon ma Sai Pasupasu, o Tuhan. Sai pasupasu, o Tuhan, na pinelehon tu jolom, asa dipake huria laho pasangaphon Ho tongtong. Laho manomunomu hata ni Tuhanta na gabe turpuk jamita di minggunta di bagasan sadari on, jongjong ma hita saluhutna taendehon Buku Ende nomor 143 ayat 1 dohot ayat 3. Ro ma tu Jesus, ro ma tibu, bege hatana jangkon burju. Na ro do Jesus mangolu ho, asa porsea ho. Mansai las rohanta i muse, molo ias sian dosa pe, sai ro ma hita tu surgo i, laos sonang ma disi. Ro ma tu Jesus, hatop ro, ai so ditulak Jesus be ho. Na asi roha do Jesus i, sai pos ma rohami. Mansai las rohanta i muse, molo ias sian dosa pe, sai ro ma hita tu surgo i, laos sonang ma disi. Shalom Bapak Ibu dan saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, di rumah dan di mana pun Bapak Ibu dan saudara-saudaraku yang akan mendengarkan firman Tuhan pada hari ini, marilah kita persiapkan hati kita. Semoga kita semua sehat dan tetap memelihara kesehatan dengan baik. Mari kita bersatu dalam doa sebelum kita mendengarkan firman Tuhan. Mari kita berdoa. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal dan pikiran itu kiranya menyertai umat-Mu di mana pun mereka berada. Biarlah kiranya Tuhan senantiasa memberikan hikmat, keberkatan kepada umat-Mu ketika firman-Mu diberitakan. Inilah doa dan kerinduan kami, kami sudah siap sedia mendengarkannya. Di dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Firman Tuhan untuk kita dalam minggu ini dari Injil Matius pasal 11 ayat 16 sampai 19 dan juga ayat 25 sampai 30 akan saya bacakan untuk kita di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Demikian firman Tuhan. Dengan apakah akan kuumpamakan angkatan ini? Mereka itu seumpama anak-anak yang duduk di pasar dan berseru kepada teman-temannya, "Kami meniup seruling bagimu, tetapi kamu tidak menari. Kami menyanyikan kidung duka, tetapi kamu tidak berkabung." Karena Yohanes datang, ia tidak makan dan tidak minum, dan mereka berkata, "Ia kerasukan setan." Kemudian Anak Manusia datang, ia makan dan minum, dan mereka berkata, "Lihatlah, ia seorang pelahap dan peminum, sahabat pemungut cukai dan orang berdosa." Tetapi hikmat Allah dibenarkan oleh nubuatannya, oleh perbuatannya. Ayat 25 sampai ayat 30. Pada waktu itu berkatalah Yesus, "Aku bersyukur kepada-Mu, Bapa, Tuhan langit dan bumi, Karena semuanya itu Engkau sembunyikan bagi orang bijak dan orang pandai, tetapi Engkau nyatakan kepada orang kecil. Ya Bapa, itulah yang berkenan kepada-Mu. Semua telah diserahkan kepada-Ku oleh Bapa-Ku, dan tidak seorang pun mengenal Anak selain Bapa, dan tidak seorang pun mengenal Bapa selain Anak, dan orang yang kepadanya Anak itu berkenan menyatakannya. Marilah kepada-Ku, semua yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberi kelegaan kepadamu. Pikullah kuk yang Kupasang, dan belajarlah kepada-Ku, karena Aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Sebab kuk yang Kupasang itu enak, dan beban-Ku pun ringan. Demikian pembacaan firman Tuhan untuk kita, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Saya mau mengajak kita untuk merenungkan tema dari firman Tuhan itu, yaitu datanglah kepada Yesus. Datanglah kepada Yesus. Bagaimana kita mau datang kepada Tuhan? Bagaimana caranya? Tentu, pertama-tama kita harus belajar. Belajar untuk mengenal Tuhan Yesus Kristus adalah hal yang sangat penting, dan ini adalah merupakan anugerah. Karena kita bisa mengenal Juru Selamat, bisa kita mengenal kasih Allah yang nyata di dalam Yesus Kristus melalui banyak perbuatan-perbuatan-Nya. Kita bisa mengenal Yesus. Tetapi di tengah-tengah kehidupan kita sekarang, apakah memang masih bisa kita sungguh-sungguh untuk mengenal Tuhan dengan lebih dekat lagi? Banyak ajaran-ajaran di sekitar kita, banyak pengalaman-pengalaman hidup, dan banyak hal-hal yang mencoba menghalangi kita untuk mengenal Tuhan. Pertama ini, kita harus mengenal Tuhan. Itu adalah anugerah. Apa pun yang terjadi di dalam hidup kita, mengenal Dia lebih dekat lagi, mengenal sifat-Nya, mengenal kehendak-Nya, dan juga mengenal perbuatan-perbuatan kasih-Nya di dalam kehidupan kita. Di dalam situasi yang sedemikian, ketika firman ini diberitakan, Tuhan Yesus mengkritik beberapa daerah, kota, Betsaida, Korazim, dan lain-lainnya. Di tempat itu sebenarnya kasih Allah dan perbuatan Allah sudah diberitakan, tetapi ternyata angkatan itu tidak mau sungguh-sungguh mengenal Tuhan, tidak mau sungguh-sungguh dekat kepada Tuhan, tidak mau bersyukur kepada Tuhan, tidak mau lagi untuk mengenal Tuhan lebih dalam lagi. Itulah sebabnya dikatakan, seperti firman Tuhan, "Dengan apakah kuumpamakan angkatan ini? Mereka itu seumpama anak-anak yang duduk di pasar dan berseru kepada teman-temannya, 'Kami meniup seruling bagimu, tetapi kamu tidak menari. Kami menyanyikan kidung duka, tetapi kamu tidak berkabung.'" Ada rupanya terjadi seperti itu. Angkatan atau tempat tertentu, walaupun di sana tentang kasih Tuhan begitu dinyatakan, tetapi mereka tidak mau serius untuk mengenal kasih Tuhan. Kepada angkatan itu memang dibuat seolah-olah kamu ini seperti anak-anak kecil. Kami meniup seruling, tapi kamu tidak menari. Kami menyanyikan lagu kesedihan, tapi kamu tidak berkabung. Oleh sebab itu, untuk mengenal Tuhan lebih dekat lagi, perlu kedewasaan iman, perlu kedewasaan kerohanian kita masing-masing. Mengenal Tuhan adalah anugerah yang terbesar di dalam hidup ini. Pengenalan kita yang baik dan jelas kepada Tuhan akan membangun hubungan yang baik, hubungan yang lebih dekat, hubungan yang lebih mesra. Mengenal Tuhan dengan lebih baik akan membuat kita berkomunikasi dengan baik, berkomunikasi dengan ramah, dan kita akan berhubungan lebih dalam lagi antara kita dengan Tuhan. Bagaimana caranya kita mengenal Tuhan, Bapak, Ibu, dan saudara-saudaraku? Bagaimana caranya kita bisa lebih dekat kepada Tuhan? Tahapan-tahapan untuk itu, pertama adalah firman Tuhan itu sendiri. Kita harus mau membaca firman Tuhan. Firman Tuhan harus menjadi bagian hidup kita. Sekalipun banyak buku-buku, sekalipun banyak sumber-sumber lain yang kita baca, tetapi firman Tuhan adalah yang terutama bagi kehidupan orang Kristen, bagi kehidupan pengikut Kristus. Firman Tuhan itu adalah seperti makanan sehari-hari bagi kita. Kalau untuk tubuh kita ini kita makan tiga kali sehari atau dua kali sehari, maka firman Tuhan juga minimal satu kali sehari, bila tidak dua kali. Pagi dan malam kita harus membaca firman Tuhan. Jadi kita harus membaca firman Tuhan untuk mengenal Tuhan dengan lebih dalam lagi. Langkah kedua untuk mengenal Tuhan adalah berdoa. Doa adalah napas kehidupan orang percaya. Doa adalah alat komunikasi kita kepada Tuhan. Sepanjang zaman sejarah kehidupan orang percaya, doa adalah salah satu saluran kita untuk memohon berkat Tuhan. Sarana kita untuk menyampaikan apa pun yang terjadi di dalam kehidupan kita. Doa adalah alat komunikasi yang paling canggih, jauh lebih canggih dari sekalipun ada alat canggih di dunia ini. Karena kita bisa langsung berbicara kepada Tuhan dan Tuhan mendengarkan orang yang berdoa kepada-Nya. Tahapan ketiga untuk mengenal lebih baik lagi dan lebih dalam tentang Tuhan adalah hadirlah dalam persekutuan orang-orang percaya. Lakukanlah persekutuan, apakah dua orang, tiga orang, di dalam keluarga atau sesama saudara. Lakukanlah persekutuan yang baik melalui doa, pujian, dan pemberitaan firman Tuhan, dan juga melalui apa yang terbaik bisa kita berikan. Jadi, firman Tuhan, berdoa, hadir dalam persekutuan atau melakukan persekutuan, dan juga mengikuti bagian daripada sarana anugerah Tuhan melalui sakramen. Bagian dan langkah-langkah itu membuat kita bisa lebih dekat kepada Tuhan. Bila itu adalah anugerah Tuhan, maka seharusnya kita datanglah kepada Tuhan. Datanglah kepada Tuhan. Bagaimana dikatakan oleh firman Tuhan di dalam ayat-ayat yang terakhir, di ayat 28, 29, "Marilah kepada-Ku semua yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberi kelegaan kepadamu." Dalam bahasa Batak Toba, demikian firman Tuhan di sana dikatakan, "Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat, asa hupasonang hamu." Ro ma hita tu Debata, ro ma hita tu Jesus Kristus. Bila anugerah Tuhan itu adalah di dalam Yesus Kristus, marilah kita datang kepada-Nya. Mari kita lembutkan hati kita, jangan kita mengeraskan hati. Seperti angkatan dan kota-kota yang disebutkan oleh Yesus Kristus, Korazim, Betsaida, dan kota-kota lainnya. Hendaknya kita jemaat GMI Kasih Karunia ini adalah jemaat yang mau merendahkan hati, yang mau melembutkan hati, yang mau membuka hati untuk menyambut Yesus Kristus yang adalah anugerah Tuhan bagi kita. Apa pun kesulitan, apa pun tantangan, Bapak, Ibu, dan saudara-saudaraku, anugerah Tuhan di dalam Yesus Kristus memberikan kelegaan. Adapun beban, pikullah kuk yang Kupasang dan belajarlah pada-Ku, karena Aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Seberat apa pun kuk yang kita sedang hadapi, apakah karena pandemik COVID-19 ini, situasi ekonomi juga mengalami kesulitan, situasi-situasi sosial kita juga mengalami pergumulan, dan juga di sana sini bisa saja terjadi ada pergumulan-pergumulan politik di tengah-tengah masyarakat dan negara kita. Dan juga berbagai kuk-kuk yang lainnya. Apabila kita mau datang kepada Yesus, maka Dia akan memberikan kelegaan. Dia akan memberikan kemampuan kepada kita untuk memenangkan semua pergumulan itu. Oleh sebab itulah, datanglah kepada Yesus. Ro ma hita mandapothon Tuhan Jesus. Di bagasan asi dohot holongna na mansai balga di tonga-tonga ni ngolunta, di hamuna angka naposo, ito, lae, inang, amang, hamu saluhutna na hinaholongan ni Tuhan, marhite-hite hata ni Tuhanta sadari on. Sai dipargogoi Tuhanta ma hita, laho margogoihon tondinta, laho pajonokhon dirinta, pajonokhon dirinta, pajonokhon tondinta mandapothon Tuhan i. Datanglah kepada Yesus. Kita akan mengenal anugerah Tuhan yang begitu besar. Memang ada kekecewaan bisa terjadi dalam pengalaman hidup. Ada kesulitan. Tetapi jangan itu membuat kita terhalang datang kepada Yesus. Ada kadang-kadang perasaan tidak enak, tetapi jangan kita menjadi lalai untuk datang kepada Tuhan. Siapa pun itu, besar kecil, tua muda, mengalami hal-hal yang sedemikian. Tetapi orang-orang yang datang kepada Yesus akan bisa mendapat kelegaan. Itulah kebahagiaan kita apabila kita mau mengenal Yesus dan mau datang kepada Yesus. Biarlah melalui pemberitaan firman Tuhan pada hari ini, Bapak, Ibu, dan saudara-saudaraku yang kekasih, di rumah atau di mana pun berada, ketika menyaksikan dan mendengarkan firman Tuhan ini, berita ini adalah berita baik, berita yang bisa dipercaya. Firman Tuhan ini sudah dialami setiap orang percaya pada masa lalu, pada saat ini juga, dan pada masa yang akan datang. Yesus akan memberi kelegaan kepadamu. Amin. Mari kita berdoa. Kami syukuri kasih dan rahmat Tuhan melalui pemberitaan Tuhan yang disampaikan. Berkatilah ini bagi umat-Mu, setiap jiwa-jiwa dan pribadi yang mendengarkannya, agar kami sungguh-sungguh datang kepada Yesus yang akan memberikan kelegaan kepada kami. Inilah doa dan kerinduan kami kepada-Mu di dalam nama Juru Selamat kami, Yesus Kristus. Amin. Gokhon dohot joujou di hita. Ro ma hamu tu ahu, hamu angka na loja jala na sorat, asa hupasonang hamu. Jangkon hamu ma augangku, marguru ma hamu tu ahu, ai na lambok do ahu jala na serep marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do augangku, jala neang do dohot na hupaporsanhon. Amin. Tapuji Debata i, dohot Anakna Jesus i, nang Tondi Porbadia pe, marhasangapan sasude. Amin. Jalo hamu ma pasupasu na sian Tuhanta. Sai dipasupasu jala diramoti Jahowa ma hamu, dipasondangkon Jahowa ma bohina tu hamu, jala asi rohana mida hamu. Didompakkon Jahowa ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amin. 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 Horas ma di hita. When peace like a river attendeth. Terima kasih, kita bersyukur kepada Tuhan atas kebaikan-Nya, kebersamaan kita, khususnya Bapak Ibu yang purna bakti pada tahun ini. Jadi, kalau dari gereja sudah kita laksanakan dengan baik pada bulan Februari yang lalu acara purna baktinya, tapi ini dari distrik, Bapak Des berkomitmen supaya dari tingkat distrik pun dibuat acara purna bakti, aturannya di konferensi distrik yang semalam, tetapi karena tidak langsung konferensi distrik, akhirnya Bapak DS dengan senang hati dan sukacita mengantar ke setiap gereja yang ada purna bakti di gereja. Jadi kita ada tiga, satu Ibu Pasaribu, tapi kurang sehat beliau katanya tadi ada batuk. Jadi terima kasih kepada Bapak Sihombing berdua dan keluarga atas kebersamaan kita. Dan acara selanjutnya kami serahkan kepada pimpinan distrik, Bapak Des Pendeta Guntur Ginting, atas kebaikan dan kemurahan-Nya untuk menyerahkan cenderamata kepada teman-teman sekerja kami sepelayanan di gereja ini maupun di gereja-gereja lain yang dapat kami rasakan pelayanan Bapak Ibu di tengah gereja kita, Gereja Metodis Indonesia, khususnya Kasih Karunia, dengan baik. Kami persilakan Bapak Des untuk menyampaikan sepatah dua kata sekaligus menyerahkan cendeраmatanya. Terima kasih. Terima kasih, Pak Pendeta. Salom bagi kita semua. Kami sangat bergembira ketika program ini bisa terealisasi di tingkat distrik kita. Walaupun apa yang sudah dilaksanakan ini hanya penghargaan. Kalau dari segi nilai tidak begitu besar. Tetapi kita bersyukur bahwa Bapak Ibu sudah melaksanakan tugas pelayanan sampai purna bakti ini. Di distrik kita ini ada 10 yang purna bakti seperti Bapak dan Ibu. Di Hang Tuah ini ada tiga. Jadi, kami mau katakan bahwa walaupun kita sudah purna bakti sebagai lay speaker, harapan kami itu hanya sebatas administratif. Tetapi tugas pelayanan panggilan Tuhan itu jangan pernah dibatasi oleh ruang dan waktu, tetapi kita senantiasa melakukan tugas sejauh mana kita sanggup. Oleh karena itu, kiranya apa yang kami perbuat ini menambah semangat, sukacita, dan panjang umur. Kiranya yang dilakukan ini boleh menjadi catatan sejarah, bahkan menjadi kesaksian iman bagi anak cucu kita. Itu sebenarnya tujuan kami yang paling penting. Oleh karena itu, awalnya itu program kami maksudkan adalah hanya berupa sertifikat. Sertifikat seperti ini, tetapi alangkah lebih indahnya sekecil apapun itu kita akan berikan cenderamata. Itulah harapan kami, kiranya program distrik ini bisa dikembangkan di kemudian hari. Program kita ini, inilah tahun yang kedua. Mudah-mudahan selanjutnya nanti bisa kita lebih kembangkan dan lebih baik lagi. Ya, sekali lagi kami ucapkan selamat menikmati kehidupan masa purna bakti ini. Tuhan memberkati. Amin. Kami persilakan datang menerima sertifikat ini, yaitu lay speaker Doktorandus Daulat Sihombing, M.Si., Ak. Kami persilakan didampingi oleh Ibu. Whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well with my soul. Here's my heart. Baik, selanjutnya kami panggilkan lay speaker Willer Albert Halomoan Sihombing, S.Sos. Kami persilakan. It is well. My sin, oh, the bliss of this glorious thought. My sin not in part, but the whole. Ya, kita berdoa. Terima kasih Bapa di sorga untuk kesempatan yang indah ketika Tuhan masih memberi kesempatan bagi kami untuk melakukan yang terbaik. Tuhan, berkati anak-anak-Mu ini yang sudah lama mengabdikan diri dalam tugas panggilan sebagai lay speaker. Biarlah Tuhan, mereka boleh menjadi sebuah kesaksian di tengah-tengah keluarga maupun anak cucu nantinya, agar keturunan mereka boleh juga meneladani dan melanjutkan tugas pelayanan ini. Biarlah pada masa purna bakti, hamba-hamba-Mu ini, Tuhan, Kau berkati dengan kesehatannya, Kau berkati dengan sukacita sorga, bahkan seisi keluarganya juga boleh merasakan penyertaan pimpinan Tuhan dalam hidupnya. Terima kasih Bapa, berkati hamba-Mu, pimpinan jemaat beserta asisten dan keluarga di tempat ini. Biarlah senantiasa bahu-membahu melayani Tuhan dan berkati semua majelis anggota jemaat kami yang ada di Hang Tuah ini. Terima kasih Bapa, dalam Yesus kami berdoa. Amin.